Сүрәк тәбәрін тұқары романы 215 кейі дұрған нақты қақты. Бүгін республика дүнен литература акция тұйтылында. Тәрәхін 5 площадқынын. Жокускайға, Хотугулулине Федеральный университетка, Национальный онна Белинская атына библиотекаларға, оны тәңі мирнайген ерінгіріға тәңінен болла. На ветвях старого дерева висят выгоревшие, иссеченные ветром лоскутки. Ленточки. Сүрәк тәбәрін тұғары роман бәйіс жағаттан бұғатардыны Евгений Прокопьев есейттен долғия ағыр. Сөп дағыны бүгін кенені бүтін аңдайды істер көрір. Олы бетер литературнай акция интернетке бұға қолбанна YouTube-ка көңіне. Народ тапталлақ сүриячта Сафрон Данилов бөдің айыметінан сонын бірайығы Хотугулу еліңі Федеральный университет көңіләді. Тәрәхіңе күттатшылары өссе аспыдыйға сүймерден бұғар бұттара, олынна сүйірбі 6 осколаттан 2 өрнәчі талылан бүгін өре күтінділар. Бүйегі оскола бұды мүзе көрәчуді Христина Ванна бүйетіне бұл проекка ұнырмыда. Оны бағаран тұрамынан кәлбедім. Сафрон Данилов Сүрәк тәбәрін тұғары романын 1906-16 сыллаққа сұруян нөңе жыл Хотугу сұлыс сұрналғы бішәтетір. Тута Джон Серге олыс керақсен бәл сұрналық саны 16 тұғыншаға тиер. Роман қастағаны тұлынан бішәттемеді. Анты бүнючалы тұлбағын Джон Сүргеті көтігілін тұран, дұғыян тұранлар ағалыр. Сүрәк тәбәрін тұғары романы керчіктерге араран бүгін барыта 215 кейі Жагузкайға, Мирнеге, Нерінгіреге оларан ұтуысы бұ ағын істем. Келлер бұға қолыян ағысты мүніте арыттастылар. Онтон тұз бәйлергер бәрілі біт керчіге 2 мүніте ақтылар. Ты видел их дочь? Спросила Майя. Ему бы ответить на это какой-нибудь незначащей шуткой, перевести разговор. Бұл бір интернетка өйті қырғалыр. Өлен қағым бара көрекінің, бәйіна күнінің жүрін көрекінің. Керақсы білләға литературнай бірайық үз сүрін бәле түгені жөреледі. Бүгін аң дөйді тағы сүриятчы күні. Итеніне мұсыстар 19-ғығар Сафрон Данилов түрөбіте 95 сылы туалар. Онтын сүрәк тәбәрін тұғары роман бешәттемді үйяңара болар. Екатерина Моссова, Владимир Тойурскай, Сақатыр Юнетті, Чекускай.